こんにちは。ジャパンリンクの時間です。今週から放送時間が毎週日曜の午後2時半に変わります。再放送は同じ日の夜8時半です。では初めに今日お送りする主な内容です。ビズフォーカスのコーナーではベトナムの広告市場をお伝えします。カレイドスコープのコーナーでは趣味からビジネスへ発展する日本の陶磁器を、ドアートゥーベトナムのコーナーではチャービンショーのコムポンデラをご紹介します。まずベトナム関連の話題からお伝えします。ベトナムは畜産や農産物栽培、種子生産、農林水産物加工への日本企業の投資を奨励します。これは今月11日から13日までベトナムを訪問していた和歌山県の仁坂義信知事率いる代表団との会見でチュン・タン・サン国家主席が述べたものです。席上、サン国家主席はハイテク応用や人材育成、農業貿易、加工サービスの促進に関する和歌山県の提案を高く評価しました。また両国の関連各機関の緊密な連携により日本の先進技術や経験がベトナム農業発展事業に効果的に適用されるとの確信を示しました。一方、仁坂知事は果樹の栽培やマグロ産業などに関連する和歌山県の強みを紹介した上で、日本企業とベトナムの各地方間の協力に有利な条件を作り出すとともに、ベトナムが先進技術を導入し、農産物のバリューチェーンを改善するように支援すると確約しました。また、ベトナムで農産物加工施設をさらに建設したい意向も表明しました。今月12日にハノイで開催された和歌山県を紹介するセミナーで、ベトナム農業農村開発省と和歌山県の代表は、農産物の生産、加工、消費の分野での協力の強化や先進技術の開発の促進に力を入れることなどに合意しました。そしてこのセミナーは両国企業が交流し、情報を交換し、提携先を探るためのチャンスと見られました。種なし柿は和歌山県の特産品で、その生産量が日本トップに立っています。今回和歌山県代表団は種なし柿に関する複数の製品をベトナムに持ち込みました。まあ、種なし柿、含めアンポ柿を持っていたわけなんですけども、ベトナムの、企業さんというか、まあ、輸入ですね、はい、輸入の方を、まあ、お願いしたいかなと、まあ、日本の味を知っていただきたいということで、はい、やってきました。和歌山県代表団の今回のベトナム訪問にはマグロ産業に携わる企業も参加しました。ベトナムと日本がマグロ産業での協力を強化している現在、この企業はベトナムでのビジネスの展望を楽観視しています。今回中部沿海ビンディン省のマグロ加工施設を見学するということです。一つはベトナムの、その自然というのは日本に似ているところがあるんですね。で、同じこう黒潮、海の黒潮分かりますかね、海が一つなんで、実はその同じマグロがその日本とベトナムを行き来してまして、それを両方日本とそのベトナムの協力することによって、お互いのマグロをこう行き来できるようなビジネスできればね、これ本当素晴らしい取り組みをされているなと思ってます。農業分野だけでなく、和歌山県の各企業は鉄鋼や化学物質の生産、観光などの分野でもベトナムと協力したい意向があります。一番大事なことは
そういうパートナーを見つけるということなんですね。だからベトナムもまず例えば日本のいい商品があったらこちらでディーラーになってそれを輸入してそして売るというのも一つの手。それから 何か作ってる人だったらその技術の協力を受けて一緒に作るというのも一つの手ですね。で、さまざまなやり方があるので一番大事なのはパートナーを見つけるということです。今回のセミナーは一定の結果を収めたと評価されています。工場持ちになったら trong tương lai thì tôi đang có dự định là nhập hai sản phẩm của hai công ty bên trái hồng và bên cám gạo và tôi muốn nhập về. Tôi cũng muốn là ngược lại là mình muốn cung cấp xuất khẩu lại cái sản phẩm cám gạo của Việt Nam đến Nhật Bản. 和歌山県のほか近年福岡や茨城など日本の多くの地方はベトナムでのビジネスチャンスを探るためにベトナムミッションを行いました。これらの活動は両国関係の強化に寄与するものと評価されています。先ごろ日本政府はベトナムの子どもの栄養改善プロジェクトや女性健康ケアセンター建設プロジェクトに合わせておよそ100万ドルを支援しました。具体的には日本側は北部山岳地帯塩梅省における最貧困層のための地場の食料確保と栄養改善事業におよそ47万ドルを支援しました。塩梅省は低体重と低身長の子どもの割合が全国の平均割合を上回っています。そのためこのプロジェクトは食料確保や子どもと母親の栄養健康に関する知識の向上などに集中しています。その結果この2年間省内の各世帯の 60% の食事が改善され子どもの 2% の栄養不良問題が解決されるようになりました。一方府営市で実施される女性健康センター設立と助産師能力向上プロジェクトはおよそ59万ドルを受けました。今年11月そのセンターの建設が完了する予定です。毎年ベトナム人はチョウザメやサケなど寒流系海水魚数千トンを消費しています。それに伴いチョウザメやサケ養殖業が発達しています。しかしその生産量は総需要の半分未満しか満たしていません。近年サケはベトナム人の人気を集めています。ハノイ市民のグエン・タイン・フォンさんも例外ではありません。フォンさんはよく買うということです。カホイは một cái thực phẩm mà rất là nhiều omega 3, 6 rất là tốt so với các loại cá khác thì có thể là đắt hơn một chút nhưng mà về cái chất mà nó cần thiết cho bọn nhóc thì nó tốt hơn nên là vẫn thỉnh thoảng vẫn phải mua cho chúng nó về cho ăn. ロッテスーパーマーケットは毎日およそ400キロのサケを販売しています。そのうちハノイは最大消費市場です。ロッテの代表者は今後サケの量を倍増させる計画があると明らかにしました。chúng tôi đang có kế hoạch để nhập khẩu những sản phẩm cá hồi nuôi tại Việt Nam. Chúng tôi hiện tại đang đàm phán với các hộ nông dân để tới quý 2 năm 2015 sẽ bán cá hồi của Việt Nam. 国内で養殖される寒流系海水魚は輸出だけでなく国内市場でも消費されています。北部山岳地帯ラオカイ省にあるスオイバン養殖場は毎年15トンの鮭を提供しています。Nhưng ngày hôm nay là xuất 5 tạ cá, là 2 tạ trở lên nhà hàng Thác Bạc Sapa, còn 3 tạ là chuyển về Thái Nguyên và Hà Nội. Sở dĩ bọn mình có thể tuần nào có cá xuất bởi vì bọn mình thường nuôi gối vụ xen canh nhận nhau. Nó cháy hàng vào cái dịp cuối năm thì nó đông hơn. 一方、ベトドゥク社の養殖場の年間鮭生産量は30トン以上に達しています。しかしこれは同社が経営しているレストランチェーンの需要しか満たしません。Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã cấp cho tôi 35 hectare ở Hòa Bình để mà nuôi thử nghiệm và khảo nghiệm 6 loài cá tầm. Thì trong tháng tới, đầu tháng 3 thì tôi bắt đầu triển khai nuôi lồng ở Hòa Bình.
ベトナム漁業協会によりますと、国内市場での毎年の寒流系海水魚消費量が2000トンに達しています。これはベトナムの養殖業にとって大きなチャンスと見られています。しかし、このチャンスを徹底的に活用するために、魚密輸密売防止対策を強化する必要があると指摘しています。ビズフォーカスのコーナーです。現在、WPP やオムニコム、電通、アバスなど広告業に携わる外国の大手企業はベトナムでビジネスを展開し、ベトナムで活動中の各企業にサービスを提供しています。一方、国内の広告企業はマーケットシェアの 20% しか占めていません。また、国内の広告企業は主に下請けの引き受け、または広告サービスのいくつかの工程だけの担当にとどまっています。今週はベトナムの広告市場、そしてベトナム広告企業のチャンスと発展方向についてお伝えします。今見ているのは、広告分野に携わる中小企業の経営者や関係者向けの広告戦略に関する訓練クラスの様子です。テレビや活字新聞、野外広告など伝統的広告ツールのほか、ソーシャルネットワークや電子メディアなどを利用する広告も重要な内容で、参加者の関心を集めています。đối với cái doanh nghiệp của mình ấy, thì là mình lựa chọn cái quảng cáo trực tuyến là chính. Lý do là vì nó rẻ, vừa trúng được đối tượng khách hàng. Bởi vì là trên những các cái kênh trực tuyến thì mình có thể lựa chọn được phân khúc cộng với cả địa điểm. Mô hình nhà hàng của mình là một cái local business thì rõ ràng mình phải khoanh vùng theo địa lý. Thì mình không thể nào chạy đại trà được, sẽ rất là lãng phí. Tôi rất quan tâm đến nó vì cái hiệu quả của nó rất nhanh và rất rộng. Do doanh nghiệp chúng tôi là doanh nghiệp mới đang chuẩn bị thành lập nên chúng tôi...tính sẽ phải chọn các doanh nghiệp Việt Nam vì mặt chi phí. Nhưng ngoài ra tôi còn chọn một tiêu chí nữa là sự đam mê với công việc. Còn khi công ty chúng tôi, khi phòng khám của chúng tôi đã phát triển mạnh mẽ thì có lẽ là tôi sẽ tính đến cái phương án là các công ty quốc tế. 実際から見れば các企業はインターネットの迅速な発展を認識した上で自社の広告方法を適切に変化させていると言えます。Google の統計によりますと、2010年から1日におけるベトナム人のインターネット使用時間は5、6時間であり、テレビを見る時間の2倍となっています。また、電子製品をはじめ、商品を買う前にインターネットで調べる消費者の割合は 80% に上っているということです。こうした中、デジタルマーケティング市場での競争において、国内企業は外資系企業と比べ利点があると評されています。chi phí mà một khách hàng Việt Nam có thể trả cho công ty digital ở trong nước là rẻ hơn. Đó là cái mà mình thấy là cái lợi thế của cái công ty trong nước. Điều thứ hai là vì cái ngành về digital nó khá là mới. Do đó thì nhân lực Việt Nam mình, những cái anh chị mà thành lập những công ty quảng cáo đó, họ cũng cập nhật được kiến thức.họ cũng tiếp cận được những cái tiêu chuẩn thế giới nên mình thấy rằng là chất lượng dịch vụ của họ thì cũng tốt và tương đương với những công ty nước ngoài. Cái thị trường internet của mình thì cũng là người Việt xài thôi. Thì người Việt thì hiểu rõ người Việt, mình hiểu được văn hóa Việt Nam, mình hiểu được những cái xu hướng và trào lưu. Thì từ đó thì đó là cái lợi thế lớn nhất của những công ty Việt Nam. 実際、顧客の広告戦略も立案する外国広告企業と違って、国内企業は小規模なプロジェクトまたはサービスパッケージの一部にしか参加しません。しかし、専門家らはベトナムの広告部門がチャンスを活用できると楽観視しています。chúng ta cũng nên liên doanh liên kết với cả người nước ngoài chứ đừng nghĩ chuyện cạnh tranh bởi vì là đánh không được nó phải liên kết với nó.Tuy nhiên ấy, thì doanh nghiệp nội vẫn có thể trụ được hay vẫn có thể có được cái thị phần của mình. Thì vấn đề quan trọng là anh phải, chúng tôi gọi là phải biết mình biết ta, là xác định theo marketing, ấy, xác định là cái khách hàng ưu tiên.
và sử dụng cái công nghệ phù hợp, ví dụ là gọi là content marketing chẳng hạn, hoặc là F2.0, những công nghệ mới để anh có thể là đáp ứng được yêu cầu của khách hàng cũng như là phù hợp với cái chi phí. ベトナム広告協会によりますと、2014年における広告業界の売上高は30兆ドン、約1700億円に上り、2012年と比べおよそ 50% 増となりました。また近年、広告部門の売上高の年平均増加率は 30% から 40% に達しています。これらの数字は、ベトナムの広告市場が国内外の企業にとって魅力的なものとなっていることを示すものと言えます。そして、テレビやラジオ、活字新聞など伝統的な広告ツールとともに、新しいメディアはベトナムの広告市場に新しい変化をもたらすと期待されています。続いては、カレーロスコープとドアートゥーベトナムのコーナーです。日本とベトナムに関わる人や物をご紹介するカレーロスコープのコーナーです。近年ベトナムの大都市で皿や茶碗、コップ、ティーポットなど日本の陶器は人気を集めています。多くのベトナム人若者にとって日本の陶磁器は趣味だけでなく面白いビジネスともなっています。今週のカレードスコープではこれをご紹介します。写真家ラン・タイ・ビンさんはこの陶器専門店の常連客です。店の侵入家を一度も見逃さないお客さんでもあります。ビンさんが日本の陶器を知り始めたのは2年前のことです。その模様や色、釉薬の美しさなどは彼を引きつけました。đối với cả một người mà thích chơi hay là thích sử dụng thì đa phần là nó cũng không quá bó hẹp, là khi mua sẽ phải mua cả một bộ, thậm chí có lúc chỉ cần mua một món hàng, nhưng món hàng đấy rất là đẹp và mình cảm thấy là nó rất phù hợp với cả những góc trang trí trong nhà hoặc là cái sở thích mà mình đang muốn sử dụng vào việc gì đó thì lập tức mình sẽ mua ngay. Nhà mới thì anh nghĩ là mấy cái. この陶器専門店のオーナー、レイ・フィーさんは以前絵や漆器を経営しました。しかし、ベトナム市場で日増しに高まっている日本製陶器の需要をつかみ、フィーさんは昨年末からこの商品にシフトをしました。半年未満しか経っていませんが、フィーさんの店は多くの顧客を引きつけています。Điều mà mình thích ở những sản phẩm bố mẹ là nó khá đơn giản.Mình thích cái sự đơn giản như thế và thể hiện được cái truyền thống và đặc trưng của đất nước Nhật Bản. Ví dụ như là một cái bát thì là cái đáy của cái bát đồ gốm Nhật thì là nó nhỏ và trên cái bát nó sẽ loe dần ra. Chứ còn bát của Việt Nam mình là sẽ tròn đều. Thì đấy là một cái mà mình thấy khác biệt rõ nhất khi mà mình đến đây. Owner によりますと、年を取った顧客が主に陶器をセットで買う一方、若者たちが自分ならではのコレクションを集めるために同じ模様や同じデザインなどの方法で選ぶということです。この店の1点の製品の価格は10万ドン未満、およそ550円です。そして100万ドン、およそ5500円に上る茶器セットもあります。新品だけでなく中古品もあります。cái đồ của mình có những cái đồ là đồ cũ, nên là có một cách để xử lý mà tẩy rửa nó thì là có thể dùng bột mì, men bột mì để trà lên nó, hoặc là dùng chanh và muối để trà lau thì cái sản phẩm của mình nó sẽ bóng và nó bền hơn. 現在、ベトナムの各大都市で日本の陶器に興味を持つ人の多くはこの製品の経営をしています。収益だけでなく、自分の興味を満たしたり、同じ興味を持つ人々と交流するという目的もあります。việc mình hướng đến những người cùng chung sở thích nên là nhiều khi
đã là đam mê sở thích rồi thì cái giá nó không phải là quan trọng. Mình sẵn sàng, ví dụ có một bạn đến bạn ấy mua của mình, bạn ấy thích quá, bạn ấy không đủ tiền, mình sẵn sàng giảm giá cho bạn ấy hoặc là cho bạn ấy cầm về để bao giờ có tiền để đến đây gửi. Đấy chuyện bình thường đối với hàng xén của mình. Đại 都市で陶磁器専門店を開くための場所探しは大きな問題と見られます。この問題解決を目指しオンラインビジネスを選ぶ人もいます。Trong tương lai thì mình cũng có ý định là mở một cửa hàng ở ngoài để các bạn có thể tự do đến để chọn đồ và mở rộng thêm một vài mặt hàng nữa cũng của Nhật Bản. それぞれの陶器には日本のイメージが巧みに盛り込まれています。言い換えると日本の陶磁器を通してリトルジャパンが見えます。これを通じてベトナム人は日本文化をさらに理解できるようになると言えるでしょう。さまざまな角度からベトナムをご紹介するロアートゥーベトナムのコーナーです。独特な建築様式があるコムポン寺はオンメック寺とも呼ばれ、チャービン省最古の寺院です。この寺はバーオム池という名所地などとともにチャービン省観光の欠かせない目的地と見られています。今週はこのコムポン寺をご紹介します。truyền lại là có một tượng Phật nổi trong ao, tức là tượng Phật nổi trong ao là cái từ đó là chúng ta đi xin gọi thôi. Thực tế thì không biết là tượng Phật trôi dạt từ ở phương nào về trước ngôi chánh điện này. Thì có một con sông lớn, chỗ đó có một cây bồ đề, thì tượng Phật thì trôi dạt thì tới cội cây bồ đề đó thì nằm im chỗ đó là không có gì dời nữa. Sau khi mà phát hiện được tượng Phật như vậy thì mấy Phật tử và vị trụ trì đầu tiên gọi là tên Mía, mà chúng ta hiện tại người gọi trại trại là ông Mẹt Mẹt đó, khi mà phát hiện thì cùng nhau lên thỉnh tượng Phật về chùa để mà tôn thờ. Nhưng mà có một cái việc đặc biệt là khi mà chư Phật tử và chị trụ trì đó nên dớt tượng Phật lên thì không có cách nào mà dớt tượng Phật khỏi mặt ao. Tới khi ban đêm nửa khuya thì trụ trì nó người tòa thiền thì mới có một vị thánh tăng bắt bảo muốn cho tượng Phật để lên khỏi mặt nước thì như vậy hãy tổ chức một cuộc lễ để cầu an, nhất là cầu an rồi để đăng quang. Sau cái nghi thức lễ đăng quang đó thì lấy 7 sợi chỉ buộc vào tượng Phật gỗ kéo, thì y như này báo mộng đó sáng hôm sau thì trụ trì cũng hội họp Phật tử và thỉnh chư tăng dùng tăng cận. Sau khi nghi thức đó thì lấy sợi chỉ 7 sợi chỉ buộc vào tượng Phật gỗ kéo về tới khu vực hiện tại này thì sợi chỉ đứt, thì tượng Phật thì được とはなんだい。これはチャービン省のコムポン寺の由来です。この寺は別名オンメクとも呼ばれています。オンメクというのはこの寺の建立に多大な功労のあった和尚の名前です。コムポン寺は642年に建立されました。コムポンはクメル語で船着き場という意味です。というのは昔寺が河川に囲まれ、人々は往来のために船を使わなければならなかったからです。北部の各寺院と違って南部クメール族の寺院は高く鋭い屋根があります。cái mái của họ xây là cao, nó nhỏ trên và nó hạ xuống, đó là một cái kiến trúc họ tính toán rất là kỹ tỉ mỉ. Thứ hai nữa là nó mang một cái nét là thẩm mỹ của cái kiến trúcNó phối hợp cả cái hài hòa cả thiên nhiên và cái địa hình. お寺の正殿は長方形で、
東側と西側があります。東側は三段台で建てられました。正殿の中には連山に座禅を組む釈迦様の像だけでなく多くの仏像が安置されています。正殿の天井は貴重な木材で作られて精巧に彫刻されました。四つの壁の上は生まれてから仏様となったまでの釈迦様の人生を物語る壁画があります。この寺の建築様式や彫刻作品、壁画などは仏教とバラモン教の融和を示す要素もあると言えます。そこのインドの神ブラフマ像や蛇神ナーガ、鳥神ガルダなどはその証です。kiến trúc độc đáo của dân tộc Khmer chúng tôi là một cái kiến trúc cổ. Thì cái kiến trúc này thì nó cũng hài hòa giữa cái nét văn hóa của dân tộc. Thì nó cũng có tính cách là mang tính cách là Bà La Môn giáo. Bởi vì ngày xưa thì đồng bào chúng tôi theo cái Bà La Môn giáo. Sau khi mà tiếp thu được cái Phật giáo thì chúng tôi từ từ chúng tôi thực hành theo cái giáo lý Phật giáo. Nhưng họ cũng vẫn không bỏ cái tôn giáo cũ, tức là cái Bà La Môn giáo đó. コムポン寺境内には1916年に建てられた図書館もあります。ここはクメル語の仏教など多くの資料が保存されています。その他クメル語教科書や法律を含め複数の学問分野の書籍のベトナム語版とクメル語版もあります。これらは僧侶の教育や研究活動に役立っています。特にブーンという葉の上に刻まれた古代の経典も保存されています。この葉は南部クメール族の人々が大昔紙のように使っていたものです。2009年3月3日に文化スポーツ観光省に国家の遺跡として認定されたこの寺は南部クメール族の文化、建築、語学などを研究したい人にとって欠かせない目的地となっています。今週のジャパンリンクはいかがでしたか。皆さんからのご意見、ご感想、リクエストなどもお待ちしています。メールアドレスは japanlink@vtv.vn です。このジャパンリンクは VTV4 のホームページや YouTube でもご覧になれます。それでは今日はこの辺で、また来週お目にかかりましょう。